Kedamtang niphai 20 chiklo sirkep 2025 ajo Dolamara town Thoknok Bey statue along karlitang Zubeen Garg aphan kachikimodun. Duarbagori Press Club atum pen chipatirpi ponsi Dolamara town along Thoknok Bey statue mate akumlin along karlitang Zubeen Garg aphan kachikimo padodun. Bangso kachikimo pon ahut Duarbagori Press Club pen japon linsi Duarbagori KCS Zone, Dolamara Police Station lapen Dolamara town along dokan kachobi atum rong arat pen chenglok pinang an abangphu bangphi atum chetongdunsi ningduk ninglak pen kachikimo padopon. Lapen kachikimo pon ahut karlitang Zubeen Garg alamo aputhak alamthe haihui sitame kethan pon pado rinti. Lapen Duarbagori Press Club pen kechepatirpi pon ahut karlitang Zubeen Garg aphan me milur pen chikimo sitame pado ponsi lamthe than pon. Duarbagori pen Moses Terang nangkelo abirta, The Leading Side News. Parpiklo, abangphutin aphan sitame, itum langdamlote ningduk alam, atheke Assam along chot lapu kali pirthe adang, lapen Bollywood along tame inut anong chethangklong alunsepo Zubeen Garg. Alangli patumi tik apor North East Festival aphan Singapore along damlo. Alangli performance aphrang kijui un ahut hagor along lang kachinglu ahutsi alangli la scuba diving keklembom un ahutsi alangli hadak mane aki-un-e nangdokoklo, achethe kevang aphan kasiksak dokoklo, lapen alangliphan hospital along pondet pen lapu-an ajir kiding alangli survive un-edet pen apot pini apran avedetsi all over India lapen pirthe adang alangli lunse asong atum an tame kachikimo ajai mekdenglo. Hem, lason thakthaksi pini nelitum Duarbagori Press Club lapen Karbi Cultural Society Duarbagori Zone atum labangso aphan kachikimo, alangli karjong chomrong me keparapji aphan kachikimo lapen ningduk kachepaklangdun angthek pini dak hithi arni tame ongdung atum nangkachetongdun apot tame akero pilo. Lapen Zubeen Garg alangli reng un ahut 1990s ahut alangli Manai pu album Pokhila Lekthepi pen tame alangli lun kelun. Lapen aphi ako Jontro pu album sitame ako Pokhila Lekthepi pen Assamese, Karbi version, Boro version, lapen alangli rengtik un ahut 40 languages lamthe phlikep alam pen lun ka-records lapen ilitum non social media through li pen arjulonglo, more than 38,000 songs alangli release lo. Pini alangli kadokave akhei aphan ta inghonpik. Alangliphan itum social media through li pen arjulonglo, alangli bang aphan rappik. La politician atum kerap un-e akam tame alangli rappik lapen ongdung atum aphan kalana more than 15 person he has, kosonlo alangli adopted more than 15 persons. Lasi alangliphan kachikimo ajai mek pini itum dengdunde chokchedet, lasi alangli contribution Karbi music along kachirap thedung lapen anparta tame Christian alun gospel song Karbi Christian Christmas ahut tame alangli Bonjotsna pen tame kardom Christmas akardom pu labangso alun tame alangli kelun dokok pusi pini Karbi akhei atum ilitum dojoi thekthedet si alangliphan kachikimo ajai mek dengdun nangkok. Lasi neli jasemet I would like also to request to all the people of Assam, due to the death of our Zubeen Garg, there should not be any misunderstanding between any sections of society. We have come across in the social media platform that because of that, some organization has gone to closer down by force or somewhere doing blockages, where many of the general public has been faced during this crucial time. So let us condole him, let us give respect in his soul, which he do not want to come misunderstanding arose between all the sections of people. So on behalf of Duarbagori Press Club, we once again would like to condole our Zubeen da. Rest in eternal peace. Thank you. হ'ব না, ছাৰ? হ'ব। বিয়া হোৱা নাই? Koilamati ahavar along ta karlitang Zubeen Garg aphan kachikimo. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar Vophong asar tovar krongthom kachetok along Chiti niphai 22 arni kangsam porphai 5 apor Nilip Press Club pen patirpi ponsi karlitang Zubeen Garg aphan chikimo ajai mek dengpon. Jai mek ateng pen Nilip Press Club ameiphu Kolomsing Teron ahin pen japonsi Nilip ahavar pen ta karlitang Zubeen Garg akarjong chomrong me keparapji aphan chikimo ajai mek padopon. Karlitang Zubeen Garg rengtik an Karbi alamthe pen ovik alun, gospel alun kelun kijume ningklo jet anpin. Anchot kalisi, amethang akhi adat pen tangka pen keduk kelak heme jangre kesodet atum se kachelangji aphan kerapdun, school admission aphan, tuition fees kipimove atum aphan kipi kepajir aning kemenei abangphu. Bonta, aporpi pen Singapore arongsopi along chevoijui pen ningduk kachepaklangdun asin Nilip Press Club ameiphu Kolomsing Teron ahin pen milur kai pangchengsi Nilip ahavar Karbi Rong Asar Amei ameiphu Vophong Asar GB Raj Teron chetongdunsi Karlitang Zubeen Garg akai alamo than pajirmisi milur kai pen Karlitang Zubeen Garg akarjong chom rongme keparapji aphan chikimodunlo. Laso ahut MS Koilamati LAMPS kongchunbang Mohon Sing Teron, Rup Sing Phangcho, Nilip Press Club abitung lapen Koilamati ahavar arat atum ongdung pen chikimo ajaimek pachundun rinti. Niphai 22. Non arni tili apor pi apotsi nelitum ladak chingrum nangkok ma pulo tangte, alanglitum aphan chorovek nangji, Nilip Press Club pen patirpi pon, labangso pirthe along nong nangchethamklong, lunsepo Karlitang Zubeen Garg alangliphan kachikimo ajaimek peman pon ladak Koilamati ahavar jasemet Nilip constituency along. Si non arni kangsam mate arni tili apor pi apotsi labangso kachikimo ajaimek dengpon nangkok ma pulo tangte ilitum kadokave ilitum Assam angkangpi lapen son akthaksi North East along nongnam chethangklong Karlitang lunsepo, Zubeen Garg alangli karjong arnam along kedodun long pemeji aphan pu angsai angdeng pen mathasi pini Nilip Press Club pen labangso kachikimo ajaimek mate hirjume kehang pidun ajaimek peman ponlo. Si alanglitum aphan chorovek nangji lapuson ajaimek kedengpon thek apot. Pini arni kangsam apor itum dak Koilamati along pirthe chethangplup, nongnam chethangplup, lunsepo, Karlitang Zubeen Garg alangliphan kachikimo ala amei netum pini doponlo, jasemet Nilip Press Club atum pen chepahemphu ponsi, nelitum dak setame, lason amei dengponlo. Lasi Nilip Press Club atum aphan setame kero pi parpiklo. Netum, alunsepo lake itum dak North East det, Assam det lapu kalilo. Alangli ke India angkangpi setame alangli ke chethangplup abanglo. Lasi, kadokave, itum Koilamati along setame along along lason itum labangso ajaimek setame, denglonglo. Lasi nelitum alangliphan, chetongde setame nelitum dak achar pen setame alangliphan ning kachingsam pen, nelitum alangliphan chikimodunlo.